Igo onsi goetera ase enchera y'amariogi ne chibicha, togosaba onyare koba kogoikaransa oike obe naintwe korwa bono goika omoerio boigo inyora ase ensemo y'emitandao nabo okobwatereria Ensoko TV ase ensemo ya Facebook naboigo ase ensemo ya YouTube ase amang'ana amayia obotuko bwa rero nigo ase ecounty ya Kisii, ecounty ya Nyamira naboigo chinsemo chiria chiyetanaine Abananchi bono ngochia bare konyora ribaga ri'ogosanga na kobwatereria emeroberio goetera ase egetaseni kiago gi'Ensoko TV, na anene mono emesa y'amaya korwa ensoko eria tokomanye ase enchera y'oboikeranu. Goikaransa eke, obe naintwe korwa bono goika omoerio. Mwancho morigereria karibu sana naende bono amayia chinsa isato togochaka noroboti rokobwatia Maiga y'omorero omotindi gwateka na gosamba enyomba y'oboraro y'esukuru y'abamura ya Maji Mazuri egotoka ime y'eward ya Basi Central, ebunge ya Bobasi, ekaunti ya Kisii. Nigo rituko ria rero omogavana bw'ekaunti eyio Mweshimiwa Paul Simba Arati na egati y'abarai bande korwa ase ekaunti eyio baikerana ase ensemo eyio buna enchera eyemo y'okobwatoka obokonyi bw'emeito, amarangeti, chibeshi naboigo chindoo chi'aborokigwa barachie gotumeka buna enchera eyemo y'okobakonya barabwo koiranera chisemi chiabo chia botambe. Morikito Wycliffe Orenge Nere ogotoigorera emesa amaiya korwa ensoko chinsa isato ase enchera y'oboikeranu. Magega y'omorero omotindi gotiboka na koyesamba enyomba eyemo y'oboraro y'esukuru ya sekondari ya Maji Mazuri, ime y'eward ya Basi Central, ensemo y'ebunge ya Bobasi, abwo ase ebinto bi'aborokigwa b'esukuru eyio bi'okorarera, naboigo ebi'ogotumeka bianyara koba bikoyia na gotigara batabwati kende. Bono nigo emambia ya rero omogabana bw'ekaunti ya Kisii, Omosike Paul Simba Arati amo nabarai bande banyara koba bakoyetarera esukuru eyio, abwo ase banyara korua ebinto buna emeito, amarangeti, chisanduku, amo ne chibeseni, erio aborokigwa abwo banyare koba bakoyierwa ebinto biabo, bagenderere kobitumeka na gosoma. Napeana mkiendelea kwa nyuma kuna mattresses mattress 200 pieces. Nilikuwa nileta 200 lakini nimepeana pia kule Ugembo, shule ya private ilikuwa ni watoto wetu pia, nimewacha kitu kidogo kule 388. Si imetosha? Omo-MCA Jacob Bagaka, oyio boigo goikerana ase esukuru eyio, kare nabarai bande nigo anyare koba gakorua eng'ora yaye gochia ase baria bayieretwe, na komoakera omogabana bw'ekaunti ya Kisii buna mbuya mono ase okwera okobakonya abana abwo. Nataka kusema kwanza pole sana kwa wale wanafunzi ambao walipoteza vitu zao, kulikuwa na mattresses, vitanda zimechomeka pale, masanduku, najua mpaka nguo zilichomeka, si ndio? Tumeangalia pale kwa ile dome, unasikia kulia. Alafu nimeangalia kule juu mahali kuna madarasa, nimeona ya kwamba wanafunzi wameweka mattress pale chini, unalala huko na wanasomea pale. Nataka kusema asante sana kwa Gavana Simba Arati sababu he chose siku ya leo kukuja ili asaidie wazazi wetu kununua zile mattresses, asaidie wazazi wetu kununua zile masanduku na pia kununua mpaka bedsheet. Tunamwambia namna gani? Arati ganyara koba akobeka teneni buna magega y'ebasari konya koba kegotenenigwa neserekari enene, bono nigo arache kobeka ebesa eyio gochia ase abaibori goetera ase omoroberio bw'empowerment, erinde abaibori bakore ebiasara banyare koba bakobasomia abana babo. Tolewa kwetu kama county government imepelekwa national na sasa mbunge ndiye atashughulika na mambo ya bursaries katika, katika constituency yenu. Wao wale pale bungeni, wabunge ndio walipinga, wakasema hiyo pesa wao ndio wanafaa wapeane. Sheria hiyo ndio inasema, na tumesema hakuna bursary ambayo itapeanwa tena, kwa sababu wameamua kwamba ipelekwe huko, pesa itakuwa huko. Mimi kama gavana wenu nimeamua hiyo pesa nitaibadilisha, itaingia kwa mfuko ya wazazi wenu wafanye biashara. Naboigo omo-MCA bw'eward ya Basi Central, Omosike Henry Muracha, nigo anyare koba gakobeka teneni emeroberi y'amagenderero eyio egendererete mu ekaunti ya Kisii. Yatuchandire sana ya Bugote ase amaate, ebridge ya Bugote. Nagotia omogavana natoete chimilioni isato ebridge eye ikorosiwa. Echiro yaito ya Suguta, omogabana natoete 8 million, echire ikoroswe nere. Enyagitari yaito ya Nyamache, omogabana natobekerete 30 million, enyagitari eria eroswe naende. Bono nigo yabeire buya ekero aborokigwa baria bayeretwe ebinto biabo banyorire obokonyi korwa ase eserekari y'ekaunti ya Kisii goetera ase omogabana bw'ekaunti eyio Omosike Paul Simbarati. Na nigo yatigaire ase aborokigwa abwo bagenderere gokora omokia ase amasomo abo erio baete amatemu abo batari nebirengererio binde. Inkoripoteria Ensoko TV korwa gaiga ase ensemo ya Maji Mazuri, ensemo y'ebunge ya Bobasi, ekaunti ya Kisii. Erieta riane Wycliffe Orenge. Mwanche omorigereria togotigana noroboti orokobwatekana chisemi bono togosoa ase ensemo ya siasa ase rituko erimo magega y'omojumbe bw'ebunge ya Kitutu Chache North Mweshimiwa Japhet Nyakundi naboigo omojumbe bw'eria bunge ya Kitutu Chache South Mweshimiwa Anthony Kibagendi goetana chinkwana na koreta esegi ase amatanga ayamo nigo egati abamenyi korwa ase ebunge eywo ya Kitutu Chache North baesokire na komwegerera omojumbe obo Japhet Egento bono bagokwana n'Ensoko TV batebire nigo abamenyi gose abamenyi abwo nigo bono batebire nigo amagenderero agendererete koenekigwa ase ensemo eyio na bono gosaba amasikani aegwe gochia ase omorai obo. Na hatukufurahishwa na tunaenda kusema na kuungana na wenzetu kusema kwamba Lile jambo ambalo lilifanyika jana hatulitaki tena. Eh, kwa mheshimiwa mwenzetu anaitwa Japhet Nyakundi, tumefurahishwa na yale mambo ambayo amefanya, kama vile tumepata basari katika shule zetu, halafu mabarabara zimetengenezwa na vitu ambazo amefanya hapo ni mingi sana. Ambaye ni Kibagendi alileta siasa ambayo haikuwa mzuri na aliharibu maneno ambayo haikuwa inafanyika. Sasa sisi mheshimiwa wetu Japhet tunampenda sababu ametufanyia mazuri, ametengeneza mabarabara na mheshimiwa wetu ana maono mingi sana. Mheshimiwa anasema ana maono ya kutufanyia mengi kwenda mbele. Sasa sisi wacha tupe mheshimiwa nguvu na nguvu yake bado tuko nayo. Iona vibaya sana kwa ile matanga, ile kitu lilifanyika huko sio mzuri. Jabeti ni mtu mzuri, msaja kwa msaja, anafanya kazi nzuri hapa, ila anafanyia mchezo. Sisi hatutaki hapa, tunampatia aendelee. Sisi kama wananchi hatukupendezwa jana, kwa sababu kiongozi wetu amefanya kazi mzuri. Hatukuwa na mabarabara, mabarabara yetu ilikuwa imefungwa, hatukuwa tumepata mahali pa kupitia. Ametuwekea ramu. Saa hii watu wakitoka hata kwa barabara, wengine wakiingia katika manyumba yao wanakanyaga tu hata wanafika katika nyumba zao. Twaahidi ya kwamba ni mambo mengi atatufanyia. Kwa hivyo wenzetu, tungependa kumrudisha kwa tamu zingine mbili. Rais wetu ambaye anaitwa Ruto, mambo ambayo ametufanyia ni mengi, si ndivyo? Tunataka arudi tena kwa muda mgapi? Togosuka bosio omwancho omorigereria korwa ase ensemo ya siasa tosoe ase amagenderero ase ebiombe ebio bitenderete oboagachi bwe chipara keria gia Kenha na keria gia Kura rituko ria rero nigo bakorete aro ime ye county ya Kisii erio gochakia emeroberio y'oboagachi bwe chipara ekero chibesa chirachie kobwatokwa korwa ase wizara ye chipara. Bagokwana ime y'egetii kia Gusii Stadium omodirector bw'ekiombe gia Kura Engineer Silas Kiroti naboigo omodirector omoengineer Lucas Meli korwa ase ekiombe keria gia kura nigo bono baereire emeroberio bagendererete kobeka y'ogochia koenekia buna mbache gokeania obonge ase omochie obosongo. Omogavana Paul Simbarati nigo bono atebire buna chiproject chi'obogachi obwe chipara echio nigo korachie gose nigo chirache gochakigwa bwango iga. quickly come up with the designs especially for for that flyover. Yeah. We want to ashame the devil because they are talking of a lot of things around. Oh, it's just a promise. We want to make it a reality. And I'm happy that the top most leadership of the ministry, they are here. Therefore, for our people, we're going to work. We will continue going to State House if there is more work to be done. If there is more money, we'll go. Because finally you'll ask us, what did you do when others were getting into all these projects? I know it's not easy. Everything takes longer than we expect. But we will be there at the right time. We have realized that there is good work to be done. Therefore, I want to thank the two DGs for joining with us. Hopefully we'll be able to realize this dream soon than later. Watu leadership from this place went to see the president on Thursday and the president gave a promise to do some infrastructure roads around this area and he gave instructions to our CS, Cabinet Secretary Davis Chirichiri, on what to do. For us, Kura, we have been we are working here in Kisii. We are doing a maintenance of roads and other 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 roads. We are now adding an additional 5 kilometers. We have seen part of the roads as the governor has seen. And don't tell the governor, the dream is a reality now. For us, we have been instructed to come down here, scope the works, do the designs. We take back to our CS. We are going to be funded and start work. So we are hoping that in the next couple of months we will start doing those works where we have identified. So it's a promise that what the president has said is going to be done. It's going to be done. It's already a directive from the president, and we have no option but to do it. This is a directive from the president that we need to sort out the congestion within this town. So tumekuja hapa siku ya leo tuangalie wenyewe, tuangalie so that tukiwa Nairobi tayari tuko na ile picha ambayo tunafaa kufanya ili tusuluhishe mambo ya congestion kwa hii town. Hii shida ya Kisii town tutasuluhisha. We have seen and we will get a solution for the problems around here. That is why the whole team from this region, Nyanza region, who work with Kera, Kura and Kena here, wote wako hapa. So hatuongei tu mambo ya kuongea, hii ni kazi tunaenda kufanya. Mwancho omorigereria korwa ase ensemo ya magendero bono twiranere chisemi ase esukuru ya Nyakiore yasiekirwe gwetania eikibosa ase egeka kia ikemo eye nigo egocha maiga yerituko ria igoro marogoba botuko aborokigwa ba esukuru ya secondary eyo ya Nyakiore gotoka ase ward ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango ime ye county ya Nyamira bakorete okorobekana korwa ase esukuru eyo goika ase amagacha amanene ya chisemi ime ye county ya Nyamira kwemurunganeria okong'anyiwa kwa omwarimu obo omonene bwa esukuru eyo ase erieta Bruce Kerage. Onye nigo nigo bono batebire gose nigo obotoereru bweranera ase ensemo eywo kera abanyanyimbo baikiranete korenta obotoereru abarokigwa abwo nigo barure gosaba goetera ase ekiombekeri gia TSC komoirania omwarimu obo erinde emeroberi echikogendera ase ensemo eywo. Mimi ni mwanafunzi kutoka Nyakiore Secondary School, niko form 4. Sisi kitu tunataka warudishe principal wetu, atufanyishe exam alafu aende, watu watusiharibie exam. Hiyo ndio tunataka, principal arudi. I'm Ivy Kemto from Nyakiore Secondary School, and we are here with my fellow students, and we have one request to the government. Firstly, we want our principal Bruce Kerage to come back to school. Mi naitwa Dida kutoka Nyakiore Secondary School. In fact, principal, principal Mr. Kerage ametoa Nyakiore mbali. Tukikuja kwa performance, hakuna performance yenye ilikuwa before akuje. Vile alikuja kuna performance, alafu ni mzee anaelewa, ni mtu anaelewa. Hata ukimwambia una school fees, mzazi alikuja anaongea analia huko, alafu anasikiza. Sasa alafu anasema itaenda, anaenda wapi? Principal, and to the people in charge, we are please pleading to you so that you may take that request. Please bring our principal back. Without him, no going back to school. Put it right? live. Yes. Tumefika huku kwa rodi, wamechukua prinsi wetu, hatuwezi acha iende hivyo rahisi. Eh. Hadi Kisii. Anakutambua. Anakutambua. Sisi ni wale Anakushapre. oya, sisi ni Nyakiore. Nyakiore. Bado wewe. Eh. Ayo, Siku zote nisikia hata kelele bana. Mwancho omorigereria totegerete ase chisemi nigo bono aborokia goetania chiribu 50 barachi gokinigwa ebirogo kera omwaka aya nkoreng'ana na omorai bwa ense ya Kenya omosike William Ruto okwana ase egeikaro kiariganigwa ase enyomba ya oborai ya ense ya State House ase omochie o Nairobi. Ruto nigo bono ateba egetambokero ekio nigo kegochia koenekia chisemi ngoting'a chire ime ya ense ase arire ira yogochia kobeka ensemo egati ya billion eyemo goika ibere erio goikerania omoroberi oyo. Omorikito Linet Nyambanene warenge ase chinsemo echio oropotirwe ase enchera ya oboikeranu. Aborokia nigo bari neki bakogokera maega y'omorai bwense William Ruto. Koraria bene gochia komenta chibese echi chirachi gokonya omoroberi bw'ogokinia abirogo aborokia abwo. Gokwana ase egeikaro ekiabarigania aborokia ase enyomba y'oborai bw'ense, omorai bw'ense nigo atebire egetambokero ekio nigo kegochia koenekia esecta ye chisemi ngokina ere nario ense erabe ase agaya. Transforming education was not a political issue. Transforming education was deliberate because through education, whether you look at Korea, whether you look at Singapore, whether you look at Malaysia, intellectuals, the capacity for people to understand things, education was at the center of their own transformation. And that is why I took matters education seriously because I knew that it is going to be part of the levers that we are going to use if we were to move Kenya to the first world. Egeikaro geikeranwa nomokonyi bw'omorai bw'ense Professor Kithure Kindiki, na omowaziri bwe chisemi Julius Ogamba naboigo abarai bande nigo batumia chingaki echio gotogia abarimu ase emeremo emiya bagokora. Those adults who have been to school do not remember the teaching methods that they were taught with and the techniques, but they remember the teachers who helped them become what they are today. The importance of teachers in this country cannot be gainsaid. Each one of us has been shaped by these teachers. In my official duties that you graciously gave me, Your Excellency, I have interacted with these teachers, and I can state without any fear of contradiction that they are the most patriotic in this country. Abarai b'aborokia abwo nabarabwo nigo bagokera omorai bw'ense ase okorua oboseemia obuya, naboigo aase bamoroka koba omworokia omonene. As teachers, when we went to college, one thing stood by us. No one taught like this man. And I must say here and now, without mincing an iota of word, Your Excellency, you're a perfect teacher. Are nayio nigo omorai bw'ense aira ribaga erio na komoakera ekoko omokonyi oye ase egasi engiya agokora. Huyu naibu wangu mnamuonaje? Ni noma si noma? Ni fire si fire? Unajua ukitaka kufaulu eh? Ukitaka kufaulu unatafuta deputy amesoma kuliko wewe. Nkoripoteria Ensoko TV korwa ase omochie o Nairobi, erieta riane Linet Nyambane. Mbuya mono Morikito Linet Nyambane korwa ase ensemo eyio ya State House ase omochie o Nairobi. Mwanche omorigereria noo tokoira omotimoko Ase ensemo eye iga entang'ani y'amayia korwa ensoko chinsa isato tosukare ase egeka getari egetambe, tokorwa chiduka nkorera tore tonyare koba tokogenderera gokomanya aria tokwariganeretie obotuko bwa rero. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Noganetie ebioma ebiting'u bitari kobuneka-buneka na kogota bwango, ebioma bikomenya ase egeka egetambe na gokoa obokoreri obuya ase emeremo yao. Ekampani ya Davis and Shirtliff nere omonyangongo ase egeka ki'emiaka 52 na kianda, Ase oboonia bw'ebioma ao ao bi'obuya bw'ekerengo kia igoro ase rigori rigiya, nigo bakoonia chimota, Chipampu chi'amache, echi'ogosiarera ebimeri amache, chigenerator, chisolar panel, amo ne chimashini chi'ogokenenora amache. Boigo ngokunya bare ebisima, nkoagacha bare chiswimming pool na gochisibia, nkooni bare amariogo y'ogokenenora amache. Ase omochie obosongo, Davis and Sutcliffe nigo bagotoka ase amagacho a Stage Plaza ayarigereretie negeteseni ekenene gie chigari. Ase amange, baakere esimi ase enamba 0708 623645 gose 0206 966877 gose 0206 968172 gose 0206 968324. Omogusii omwanchi omorigereria nigo aruete ase ensemo ya bosongo orogongo rwa Afrika, agataara agasoa ase ense ya Kenya, agasoa ase chikaunti ibere chia Gusii, Kisii na Nyamira, na nene mono ase ebitunu biria twanchete. Korende omogusii tachieti gotegerera ororo, obeire ogotaara ase ense engima. Na rero tigo tore ase ensemo ya Pipeline omwanchi omorigereria, ase omogusii anyare koba agosoa na gochaka kwerigeria ase enchera ya bene. Korwa iga Pipeline omochie o Nairobi ntobe togokoretera emegano ende yonsi eria egokorekana eetanaine omogusii na anene mono ense yonsi ya Kenya. Eye n'Ensoko TV, erieta riane ni Innocent Onyango. Noganetie esukuru ase omwana oo arakore buya ase amasomo ne chigosori? Tegerera bono, St George's Nyamira Academy nere esukuru yao. Emeroberi yaito nigo ekogenda namaganio a CBE, nkorutora obosombi, oboraro, naboigo ne chilaboratory na ebirasi biaito nebiekerero. Nigo togotoka Nyamira County. Inche Daktari Stanislaus Misati, inche director ya St George's Nyamira Academy. Ase abaibori nkobaakera mbuya mono ase abana mokona gotoretera, naende nkobasaba mogenderere gotoretera abana, ekiagera esukuru eye mbuya ere, ntobwate laboratory, ntobwate computer sciences, library ere full good library, na environment ase esukuru iga iga nabo ere engiya ase abana baito bagosoma. Ase amange, toakere esimi ase enamba 0722734583. St George's Nyamira Academy, strive to succeed. Magega ya televishoni y'ensoko goika ase ero yao, kwanyore ribaga rigiya ri'okoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwate okoraria gw'okoinyoria, ogokwa gose okw'obonchoreria, bono nabo okonyora ribaga ria bene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'obonchoreria 0788 66 66 62. Noganeti gokora obwagachi obonene gose oboke? Ovic Hardware ntobwate bionsi biria oganetie ase obwagachi bwao, gochakera ebi'oboroso goika ebi'ekerama. Nkooni tore chichuma nemesumari, amabati, chisimiti, kwana eki oganetie ntobwate. Nigo tokoonia ebinto bi'obuya bw'ekerengo kia igoro ase rigori oraikerie. Nigo togotoka ensemo ya Tente omochie o Nyamira. Ase amange toakere esimi goetera enamba 0714213424. Ase amarieta nkorokwa Alice Bosibori. Iga iga no Vicky Hardware egotoka iga Tente. Nkobarigani mwensi ase amagori are inse. Abakoro nigo bakobinera iga, Aka omoko akworokia ase amarwa are, igo naki? Omoko akang'wanigwa ebiranya ebiroro, ekagera akarangeria abagaaka kogamba amang'ana aye bakonywa amarwa. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria karibu sana naende ase amaye korwa ensoko emesa ye chinsa isato mbuya mono ase okogenderera gosangana intwe erinde togenderere gokomanya aya aenekigwe. Na bono togosuka bosio mwanche omorigereria ase oroboti rokobwatia ase abarai b'ekiama gia DCP naboigo ababwatani baye bakoragwa n'omosike Rigathi Gachagua nigo baenekia etaro y'ogosangana abananchi ase orogongo rwa Mount Kenya rituko ria rero ande mono ase barorokanire komochia oborai bwa Kenya Kwanza inse yaye omorai bw'ense William Ruto ase bamochire egetambokero kia bwango iga ase omorai oyio anyare koba gakwarigania egati y'abananchi ase ensemo eria ya State House na kobabwatokera chibesa echio bamochire na goteba nigo chire echi'obokurumi. Huyu William Ruto mkitaka aende nyumbani mpaka mumuwekee mwanaume ambaye anaweza toa yeye. Na mkiangalia kwa hao watu wote, yule mtu ako na nguvu, yule mtu ako na muscles, yule mtu ako na akili ni huyu Rigathi Gachagua. Unajua huyu Kasongo anafikiria ni mwerevu sana. Sasa amejua tuko na chama chetu cha GDCP na anajua kuna mtu naweza chaguliwa na UDA. UDA ni kahwilubaro ya yellow. Ametengeneza tuhwilubaro ingine ya blue, ya red, ya green. Nyinyi mtakubali wheelbarrow? Hata hapa Murang'a amemwambia vijana wengine hapa watengeneza kahwilubaro, watu wajifiche hapo, wanajifanya hawataki Kasongo, lakini ni watu ya Kasongo na ni wheelbarrow ya Kasongo. Mtakubali watu ya Murang'a? Jana jana aliita watu hapa Murang'a, watu 5,000, si ndio? Akawahonga na kila mtu shilingi 10,000, ate watu ya Murang'a wapigie Kasongo kura. Inawezekana? Tunakwambia zile pesa ulizopatia wale watu waliokuja State House jana, hizo pesa haziwezi kurudisha vijana wetu ulioua uhai. Wale wote uliokuwa nao State House ni wafuasi wa Rigiji, na hata wakiwa hapo State House walikuwa wanasema one, na walituambia. Na asante sana Mheshimiwa Rigiji, Your Excellency, kwa sababu uliambia watu wetu wakiitiwa pesa na Kasongo, kwa sababu ni za wizi, waende wakule, lakini wasiuse nyoyo zao. Nitauliza hivi, maisha ya mtoto wetu ni ya pesa ngapi? Maisha ya mtoto, akiua mtoto ni pesa ngapi? Anatuambia sasa atatulipa. Mwancho omorigereria togosuka bosio nigo bono egati y'abaraiya bakoa okoboko eserikali ya Kenya Kwanza korwa ase ensemo eria ya Ukambani bakora egeikaro rero kiogosangana ababwatani ba esector ya bodaboda buna enchera emo yokobakonya na kobabwatasia koenekia mbachi goikerania emiroberio yabo ya botambe. Nigo babasabire banyare koba bakobwatia amachiko nabo igo gwesoyia ase ebiombe ao ao eri kwegendereria. Chingaki echio nigo bamochire egati y'abarai nabo igo bari bakomochia obokoreri bwa eserikali yaye William Ruto kosaba buna bamoe ribaga erinde arigie goikerania egati echira chiaye. Kuna TIFA imeuliza maswali, wamesema mambo ni mbaya Kenya. Hata mimi sikuulizwa. Mbona mimi sikuulizwa? Kwa sababu kama hawa TIFA wangeniuliza, ningewaambia tuko na kitu inaitwa SHA ambayo inafanya kazi, ambayo rais wetu ameamua kufanya lile ambalo lilikuwa limepangwa kufanya na Kibaki. Hawa wanafanya opinion ambazo ni fake tu. This opinion poll, some of them are clearly meant to drive a certain narrative. Na mimi niwaulize, opinion zote ziwahi fanywa Kenya zilikuwa zinaonyeshanga Tinga ndio ameongoza na hakuna mmoja ashaiongoza. President William Ruto ni mtu ya mashinani. The people who are most affected ni ni watu ambao ni watu wa chini zaidi, the rural setting. Watu ambao mko Nairobi, mnafanya vitu zenu pale Nairobi. When will you come huku huku chini kwa ground, mahali mambo ni different? Endeni muregister SACCOS, mkuwe na SACCO na muangalie sana sana, kuna wakora wanakuja kuiba huku akitumia bodaboda. Please usikubali industry yako iharibiwe kazi. Vile vile tunajua hivi, ukiona accident imekuwa kwa barabara, hakuna mtu anaweza amuka asubuhi kukosa accident. Msikubali kama watu wa matatu wamegonga bodaboda yako, ita polisi tufuate sheria mpaka ulipwe. Sababu watu wanasema nitafanya kazi na bodaboda, wakipata kiti hawafanyi. Saa hii sio wakati wa siasa. Saa hii ni wakati wa kushikilia watu wetu wa bodaboda. Rais anajua mumechukuliwa na kampuni tofauti tofauti, unalipa kila siku na uwezi maliza. Wengine hata nasikia wanakuja wanaiba hiyo bodaboda, saa ile uko karibu kumaliza. Mpango mmeelezwa ati ni shilingi 180 kwa siku, na baada ya mwaka mmoja na nusu hiyo bodaboda inakuwa yako. Relations tunataka kufanya ni ndio tuweze kuseparate who are the realistic and honest boda boda operators so that we can be able to weed out criminals from the sector. It is not a punishment. We simply want professionalism in the way we operate our sector. Togosika bosio mwancho omorigereria abarai nigo bono basabire koenekia oborai bore obuya ande mono okobwaterana koenekia buna amagenderero ngoikare ase chinsemo chia mashinani ase bono batebigwe koenekia buna nkobwatia bare chimbwa chire chingiya. Okwana korwa ase omochi bwa Addis Ababa ase ense ya Ethiopia, mokonyi bwa omogavana bwa ekaunti ya Machakos Mheshimiwa Francis Mwangangi oyuikire ase egeikaro ekio kiare komorekera oborai bwa ekegori egeke nigo bono atebire na echingaki chingiya abarai ane mono korwa ase ense ya Kenya koenekia buna nkobwaterana bare na abarai ase chinsemo chia mashinani eri gochia koenekia buna amagenderero ngoikera naro ase enchera engiya. Everything, whether climate change, everything, whether the leadership of the country, everything, whether the leadership of a state or of a county, of a ward, largely depends on the quality and the focus of the leadership. So it was very important. We discussed a lot of challenges and proposed solutions to those challenges. And we were sent to go and make change. Change is led by a leader, and a leader who has a vision to organize his community, or rather the people he or she leads, to where they are supposed to go as far as leadership and the development is concerned. Of interest was rural development, rural transformation, to curb rural-urban migration. It's very important for the African continent to devolve a lot of decision-making, what the leaders are supposed to do at the grassroots level, because that is where a lot of development is needed. If today we curb rural-urban migration, we will be solving most of the continent's problems. So we are getting out to go and change our continent through our countries, through the areas we are elected to represent. Mwancho morigereria goikeragwo no togikera omwerio bwa maya korwa ensoko chinsa isato ase obotuko bwiga bwa rero ngogwakera mbuya mono ase ogosangana intwe korwa twagachagete goika chingaki echiga nogosaba kwaning'a kwanyare koba kogwesemia na kwemanya ayagenderere korwa ase chingongo inye chiense naria bariki baito bamang'ana abwo tokobakera mbuya mono ase okwenekia buna nochie koyanyora ase enchera ere engiya. Genderera kobwatia amaya aiga korwa emesa ya ensoko rituko ria ankio ase emesa ya amaya chinsa isano na ibere chinsa ikomi ensemo naboigo chinsa isato chia botuko naboigo miroberio ya Ensoko TV botambe. Nche nkoro kwa Clinton Ondigi ase ribaga ya Brian Achako orenge maiga ya chikamera Felistus Kabendi na director zaki Kenya korwa studio ya kabere togosabera otware botuko buya naboigo ogendere kwegokia nemiroberio egenderete ase embeo ya Ensoko TV. Tumira na ase embeo Nyasaye kawanje.